Dala. Kinapudno ken biyak. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 15, versikulo 32. No di mo ipangag ti panursuro, dangram matla ti bagim. No denggam ti pamagbaga, sumirsirib ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dala. Kinapudno ken biyak. Kalpasan ti panangan tayaw, intayo ijay pagpandayan. Adaw ti mapanday ijay. Panday manan. May takot si sasangoy ti baggang agpampanday ti landok. Anya nga raw ti kayat mau. Agbulak baul. Ado di ta ti trabaho. Saan ka ta dayta agpakpakol iti landok. Nakasango akanan ti nakapunpudot nga apoy. Kaslan naksit lang arudan ti kudil. Babaan ti panagpanday kaw. Di ta ti nangalaan tayo iti pinagbiag tayo. Sana may panak kala trabaho. Tik-tik-ul ti landok. Ala, hintay kiday tapno makasursuro kayo nga agpanday. Sana basta agtik-tik-ul day jay. No di kat agpanday kay ti alikaman. Kas kumay ti bunang, aradaw, kanda dumapay. Kunak man no sumurot ka kadatatang kan ading mo di tapandayan baraw. Nagrigat mo ti mangsukog no niya ti ipaaramid ti agpapanday na. Kasano nga rod ang masursurom no di kamot kanayunan ti mapan ijay pandayan. Papanam ka di manan ay In kami ka no makitangdan nga agtrabaho iji kalsada. No agtrabaho mo laang dit akalsada. Ijay laangan pandayan ti papanam. Taado tinagpapanday. Ay na, saan ko alin niya ti agpanday nanang? Anya ngay nga rod ti linyam. Agbulak baul. Nagrigat ti agpakulo iti landok. Ingkaki di surutan datatang kan ading mo ijay pagpandayan. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Iparabaw mo ang nalaeng dita landok dita pasnaan sakbaya taltalem. Nagrigat mo't gayam, tatang. Saan na basta pakulan? Kasta agdadamo ka pa ay hanggang minton kanayon kang agsursuraw. Lumaing kan taon. Ayon ngamin ni Manong Simon. Tanglan na kumamot ti landok, tataltalag. Ay, yaman nga tanti nararamin jay kabsat mo asadot. Kuna na sumurot itay. Ang awan mo tan. Uray tanglan na kuma, tapno nalaka ataltalan. Nadagsan ti arado apandayon. Awan lat amaw kapag banagan day jay no agtalin na iti kinasadot na. Irason na, asan lang kano apanagpanday ti pagsapulan, tatang. Kanya kumapay pagsapulan ti kayat na. Imbag na ti agpanday tawan puunan. Basta nagagot kang agpanday, adda kwarta maun. Awan mo't ni Simon di ti balay, napanan na kaday. Kunak no simurot ijay pagpandayan. Imbaon ko maut. Napanan naman ngatan. Kasi ti pasnaan samot ti katangken ti ulo na dyan nga anak mo. Mayat ko martilyon ti ulo na kahit barang lumok na. Landok ay atap no martilyom. Makapasuron nga men ti kinasadot na. Di na pa'y amo ti agpanday. Awan mo't asam na nga agpanday. Uray ko mano nagagot no sabali at trabaho. Di namot nga ron kaya tinagadal, ta ako na anakulnat ka no ti ulo na no may papaniti adal. Uray samot anya at trabaho kat kasadot na. Ay, kasano nga ta makasursuraw. Kasanaw no makalagip ang mga asawa. Imbag no adda babae ang mga yatken kwa na, kat awan mo trabaho na.
Apay adi ka may ije pagpandayan, manong. Nagrigat ti agpitpit iti landok, no awan kadwang agtanggal. Ay, jaklakit di kaya tagpitpit iti landok ngagnanayon. Saan laang matapitpitan? No di kat sukugan mat, no anya ti kayat apakasukugan ti landok. Day tangarod kat. Jak kayat tagbali na mamanday. Ha? Apay kumaasaan mo kayat, manong? Nagrigat at trabaho. Ada ayamat na lakatrabaho. Ada Manager ngay. Oh, naglaka day jay. Kumaa, no nakaadal ka, manong. Saan mat? Agsursuro ka langan ng agpanday. Barang agmanager kanto iti pandayan. No pandayan tumot lang. Sanay. Kukwam lang. Nabayaga ko na agar-aram kan kangam din akmat lasong bata na yun. Amok mo nga da panagayat mo kanyak na naragsak kamot no sarungkaran ka. Saan ko nga ilibak? Ngam ko na dagiti dadakkel ko, nga awan ka no tinasaya at amasakbayak kan ka. Tawan ka no matrabahom. Apay nga awan, kat adamot di pagpandayan mi. Saan ka kanumot at tumultulong? Ni kanumot tatang mo kan tikabsat mo tiagpanpanday. Song bata na kon. Tama ni Pulita. Agtrabaho akon iti pandayan mi. Agtrabaho kan agurnong ka. Bareng kayat dakanto ti dadakkel ko. Ikarik, agpandayak mo. No kan di agtrabaho ak, song bata na ka din. Agurnong ka tapno maadaan kamot iti bukod a pagpandayan. Sige. Ikagumaak ti maadaan iti bukod a pagpandayan. Basta sumbatan nak tungarot Agarami tayo mamari ti pagpandayak, tata. Anya, agpaarabid ka iti pagpandayam? E dinto tadi mo pa'y amaw ti agpanday. Masursurok to matlang, tatang. Sige na, agpaaramin tayo iti pagpandayak mo. No makita ka na sait kang agsursuraw, isaw, payaramidan ka. Untang, ore kita nyo. Nalalaingak pa ngam ni Buyong. Ay, kasano ko maanalalaing ka, kat manmano kamat nga umay di pandayan lukaw. Imbag jay adim takanayon nga umay di pagpandayan. Nalakala nga susurun tatang. Jay malagpak ulit ilandok. Ay, aday sa kamanan. Sa bagay, damot ket diyan, nagiti paganurutan. Tapno sana maperdi ti landok. Kan tapno mayat ti panakaaramid ti ipaaramid dakin ka. Imbag man tanagsabat ta dito'y dalan kabagays. Napatagsakat ti bagam kabagays. Napudno nga tamat ti kaanakak nga agar-aram iti kaaruba mi ani Lucia kabagays. Asino akaanakam kabagays? Ni Simon kabagays. Kanayon ko makita ama pan iti balay da Lucia. Ijay gayam ti papapanan na. Kunak no sadino ti kanayon na apapanan. Kahit sinungbatan nga tan ni Lucia. Day tati saan ko nga amaw. Padasag tuman adamagan ka ni Lucia. Saan nga ta akababae no yung kakadamdamagan no sinungbatan na. Apay ko makababae. Damagan laeng may. Ay aguray ka man. Day tanga tati makagapaw. No apay nga agpaaramid ni Simon iti pagpandayan na kanaw. Apay lang agpaaramid. Kaadama nga rudan pagpandayan niyaw. Amangan no kayat na nga adda kabukbukudan na pagpandayan. Isugayam akayat ni Simon ti maaddaan iti bukod a pagpandayan. Taamangan no sinungbatan ni Lucia sabsabungan na. An-anuan na ti pagpandayan, no di namat amaw ti agpanday. Payaramidan talatan lakay. Bareng agbalbalig, ket gumaget nga agpanday. Tapno di namat ko na, sige. Dapay mo't kidi tay darat kan haloblaks dita. Payaraminak malangay. Ibagak at tumulaw nga agaramid. Wan, parang iso ti pagnakman na.
Andakin ko na daytan. No payaramid akit dinaam mo sa aramiden na, basol naan. Tapno awan pambar na, aramiden ta, ti kayat na. Imbag man tanagranata dito'y pagsakduan basang. Anya ka dito ibagayo, nana. Madamag kumanlaag, nuda kayon kani ka anak kak asimon. Ha? Daytay ko, nana. Kuna ni tatang nga agrigatak ka no itisidong ni Simon, no awan trabaho na. Imbagam ka di dayta ka ni Simon, basang. Nana. Asaan ko kano asong bata ni Simon, gaputawan trabaho na. Isumalagayam akayat na amaadaan iti kabukbukudan a pandayan. Ada ka din kabukbukudan na apandayan, nana? Madamapay laeng nga aramiden na, basang. Nalpasan ti ibagbagam a pagpandayan si Maon. Awan ba't siguro ti makunam? Ngem ti salud-saud, at nga ta agpapanday ka, kat di mo pa imet ambaw. Sumbatan nakitan ni Lucia ta adan pagpandayak tatang. Nagsao da Lucia ken antayem, ket naibaga na kanu kanya antayem at trabaho ti kayat ni tatang na. Agtrabaho ak iti pagpandayak tatang, tapno adda pagsapula kapag biyag iti pamilyak. Ay, saan mo pa imet nga rod nga amaw? Ta nagsadot kamay nga agsursuraw. Ang dalaki di may pakita ka ni Lucia a pandayak, mabalinan. Di na ka mabiyag ti pandayan, no di kag trabaho. Makan aya di pandayan, kat pagtrabahuan mo't na di ay lukaw. Agtrabaho ak to, nasong batan nak ni Lucia tatang. Ay, nagkiting lakit din ti panagpampanunot mao. Nagpaarabid kay ti pandayam, tapno lang masungbatan na ka, ti babae, kasta ka day. Jay kunadan, aramatan ti utek tatang. Makita ano mautakam ti babae, babaen ti paarabin mo a pangalilaw, lukaw. Nakadumat silang landok ito'y pandayan nyo ka ni tatang. Adong amin ti order, manong. Buneng, kaskadat tadem ti arado. At dapay pagtabas, kan dadumapay. Siyak man ti mga ramid iti daduma, tapno adamat pandayag. Padasamah, manong. Nungay saan mo nga mo? Anya saan nga mo? Di lamang pitpit. Ipuor santo pitpitan. Kita amlaeng tamadadaal ti landok. No sabali ti panangtabas mo. Amok. Apay, si kalangay at makaammo. Alang nga rod, manong. Aramidam nga rod day tadaduma. Umay ti akin order iti na ituding aldaw. Arigla daw. Day talagit din. Napigsa na itong agtaltal iti landaw. Padasek man ti agpanday, tapno umado ti agpapanday kanyak. Iparabaw ko iti pasnaan tinapudot alandaw. Ita, taltaleg, babanti masaw. Na. Apa nga? Sige man pa. Ni, madimot na masukog. Sambali mo't kang titsura na. Saan mo't amaaramid iti kayat ko apakaramidan na. Isinit ko manan. Kalpasan na, taltalak manang. Apay na talandok nga ikimaw. Nataltal. Madimat ti panakaaramid na. Ay, nadadailan. Masapol nga ulitin nga isinit sa sabalyan na sukugan. Madimot na masukog tatang. Madi ko nam ata saan mo ngamin nga amaw. Di kamot ngamin dumngag tapno makasursuro ka. Masapol ka di pa sursuruan na ita taltalan lang mat. Sikan tinakapanagnak analaing kalaang nga agtaltal ta dinadaal mo pa iti landok. Ngam
Nasukog mo ka na iti kayat mau apakasukugan na. Matimot nga ron, tatang. Kunak ano gaputan na pigsa at ngagtaltal kat mabalinan. Ay, iti amin nga aramidan. Saan laeng apigsa ti maaramat, no di kat usarmay ti panunot mao. Sumbatan nakmat siguro itan, tadan pagpandayak, Lucia. Ladingitak. Ngam ti impapanday ni tatang ko, kat saan analpas iti na ito nga aldaw apan nangalan ako ma. Dinadaal mo kano, tilandok na. Anya? Kuka ni tatang mo, tilandok nga. Impapanday ni tatang kani tatang mo. Ngam inalam kano, tas sikat imang panday. Ngam, dinadaal mo kanumat. Apaya di imbaga ako ka ni tatang mo, dilandok. Nadya ka mo, dayta. Damagam ka ni tatang mo. Ay, pangasim ko malusya. Di na ko makagura. Saan ko nga mo ako ka ni tatang mo, tilandok? Saan mo anagbasulan? Agsipod ta nakurang ka itipan na kaam mo. Agsursuro ka ngamin. Ikarigatak apandayan ti impapanday ni tatang mo. Agsursuro ak analaing. Tapno lumaingak ng agpanday akas ka ni tatang. Aramidam, asaan kat nga iti sa ulaang? Tano sa ulaang? Ladingitak, no paayan ka. Ikarik, agsursuro ak tapno naan-anay ti panakaamok no kasano ti husto apan nagpanday. Dumngag ka iti pamagbaga, ken agsuro ka, tapno sumirib ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyak. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biyak. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa ti Juan Kapitulo 15, versikulo 7. No agtaeng kayo kanyak, kat agtaeng dagiti sao kada kayo, dawaton nyo ti anyaman akayat yo, kat maited kada kayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Diyos ko, sapay la ko ma. Tama ibatog iti na nga to apresyo dagiti bunga ti mulak anat natin. Tapno man ayunan ti urnong ko. Ken nadamat maited ko kininanang. Hey, kumagis. Antan tanamitim kawit. Apa yung karkarara ka? Ay, sus. Agbalin ka asan to no kasta. Anda kamat gayam di taasideg, Manong Bernard. Kawan, nangag kumanan ti minamag nga aramidan. Inton kon pagbiddo tanda kang agbala. Tane, isasaw kang agmaymaysa. Awan matidakas nga aramidak, Manong. Agkarkararagak lang iti apo. Tapno tarabayan, ken bindisyonan naklata. Adula amin dagiti ibagbagam. Manong, amin na parabor, aggap-gapo iti Diyos. Basta siya, pagtalinaedak latta dagiti sasauna iti biyak ko. Ket mamati ak, asong batan nan tumet lang dagiti kiddaw ko kenkwana, iti umno apanawen. Adto yan tikat gatangam a soft drink, aalan kaanakan. Agyaman ak, Auntie Wilma. Ay, ato'y matibayat ko. Nagyaman ak. Agtugaw ka dita at agmerienda ka. Agyaman ak, Auntie. Nagdagaan ngamin ti panawen. Isong agpalami isak mampay. Sakbay ngagsubliak man ni Jetalon. Katuan, nagdagaang mo't ngamin ngagpaiso ti panawan ita. Naimbag no saan ang maapiktaran dagiti mula tayo itinalabas a kinabara ti panawan. Ay, ket kiddawan tayo iti Diyos Auntie. Awan mo ti imposible kan kwa na, saan ka di? Nasabagay mo't kit de.
Husto launay dayta inbagam kaanakan. Inton maibus ko daytoy. Agsubliak iti talon ko. Tapno malpas ko dagiti trabaho ki jay. Ay, wan kaanakan. Kat agan-anad kay jay. Nang runa, kat sobra ti kinabara na ita. Wenanti, kat agyamanak. Ay, nabanluga ka nagapoy jay talon, nanang. Nakaluto kayo ka din iti pangmalman tayo? Hay, kasano adi ka mabannog? Kano nagdagaang mapan ka pa'y lang ijay talon? Apay, namnamaam ka deng at damagimulam ka dagiti mulam anatang amumat asobra ti kinadagaang ita ti panawag. Ipapili mo ki deng tinagmula, no di ka kat utro. Mangnamnamaklat ta iti napintas nga apit, nanang. At damot irigasyon na pangalak iti pagsibog ko. Sana bale, dandanin maapit dagiti mulak anatang. Kano naglaka ita ti presyo dagiti natang? Naimbag makabawi ka iti pan nakalugim idinapan atawag. Dakkal ti kaasi ti apo kada tayo, nanang. Mangnamnamaak, adinak paayan ka dagiti kid daw ko kankwana. Ay, jakamukan ka, day talatan ti bagbagham. Apay, napanaknakam ka day nga addapod no adyaws si kaalan. Wen, hanang, gaputa mariknak dito'y pusok nga da Diyos. Kan maysa, kanayon nga ipariknana ti panagayat na kanyak kas anak na. Jakamukan ka. Makamuka, no day tati kayat mo apatyan. Ngam no siyak ti sika. Agabrod kalaangan, ta sigurado abumak ng kadagaws. Amangan numaikasar mo pa yan nibet, akaayan-ayat mo, numapasamak ti kasta. Bayan yung tabrod, nanang. Patsyat nga umasinsuak, ureadak lang ditoy. Amuyo met, tsak kabalan ti mayadayo kada kayo, nga ipatpatag ko itibiyag. Naimbag tanasangom pa'y timay si marungkar dito'y balay, nga uray makumikom ka ijay talon. Talaga nga insapar ko timay. Kaputa na bayagmat nga minan adita nakapagsarita. Apay akasta tilangam. Kasla adda nadagsan apakarikutam. Anya nga minday taaya. Mabalin nga ibagam kanyak, tabareng matulungan ka. Beth, mismo nga min akapamilyak dagiti mang disdismaya kanyak. Kunada, apay kanu nagmulak itinatang ita. Ibagbagada pa'y, analakan to ti presyo tinatang into nagapitak. Alan, sigud mo takas jay ti panagsasaudakan ka. Masakita naklat na ngamin. Suportaran da kuma, takapamilyadak, ngam saan mo? Ala, baybay amlat taidan. Ikararag talaangan, asapay kumata saan ka amalugi iti panagapit mo. Tulungan na kararag. Tapagsayaatan tayo amin daytoy. Wan, Alan, agtinulong ta. Rumuarak, Alan. Isaramton to'y balay no rumuar ka. Sa dino ka diti papanan nyo, nanang. Ay nayunam man kit di daytoy kwarta kapag sugal ka, tamangan no kurang. Pasensya kayo, nanang. Gamawan maitid ko kada kayo. Gaputa sa anak pa'y matanakalako kadagiti mulak. Agapit aktupay langin ton umay alawas. Day taka ti kunkunakan ka, Alan. Adayo ti asensukan ka no kasta ka. Agabrod ka langan tapno bumaknang ka. Imbagak matadyak ti agabrod, nanang. Ala, makaamu ka nga rod. Ano samti agdapal iti asen no malugi kan tumanan kadagiti natang mo. Di yung amin ibaga akasta ati mapasamak. Unay kayo maten. Malaikan na ko niti pagsugal ka. Kainak man kit di agsugal. Dayta ti makapalagan iti biyag ko, gaputan na ragsaka, nang runa no mga baka. Nay, agasam ta nakapurma ka, Alan? Di mo kunaan na mapan ka iti talon mo iti kastalang, am? Saan manong? Si Kamet. Apay ko mangagpurma ka mapan iti talon. Naggapo ako niti agsapay jay. Agsubliak manin inton malam. Inak pa'y makimisa, manong. Anya? Isapar mo pa lang ti mapan iti simbaan, idinto tadanda ni mabalinan nga apitin ti mulan. Di ka kadbantayan, tapno di datakawen. Awan tayo mati nagtakaw ka dagiti mulak, manong. Ah. Awan tayo agtatakaw dito lugar tayo. Umay kakit di,
Inta pa'y makimisa. Sakbay amapang kay jay talon mo. Ingkalatan. Jak masango ti mapan makimisa. Ado, ti pakakumikumak ita. Alagin din. Ingkan. Tani, no siya. Busy ak. Agtrabaho akit dia. Tapno daras nga umado ti kwartak. Tapmoyo manong. Ipaay ti Diyos dagiti amin nakiddawan tayo kenkwana. Basta pagtalinaiden tayo dagiti sasauna, itibiyag tayo. Ay na, jak masango ti dumngeg ka dagita ngay bagbaga, mading ko. Ingkan, tamapanak mo ni Jetalon. Mataktak tangag padpada, no kasta ti bagbaga. O may kabeth, inta pa'y mangan iti restaurant, sakbay nga gawid ta. No pa'y saan ta na makapasyar, intalangin mangan, sakbay nga gawid ta. Sikat ti makaam mo, Alan. Sigurado ka, amangan ta iti restaurant? Saan ka pa'y matlang ang nakaapit ka dagiti mulam? At dapay kwartak dito, oy. Ala, may kakit din. Inta pa'y mangan, sakbay nga itulod ka iti balayo. Darasam Bernard, amangan no sumangpeten ni Alan. Intan, mapantan ilako dagiti naala ta kadagiti mula na. Tani, adulmutten da ito. Ay, agburasak pa'y nanang. Di nang tumadlaw amaksayan ti bunga ti mula na. Ta, nagado. Kun may siya, mabayag pa'y asumangpet day jay. Ta mabayag ti misa. Anya mabayag? Kano may nga oras laang. Di mo amua, gaputa saan kamot amapan makimismisa. Ay alang arutin. Intayon. Amang madano na tayo ni Alan nga agburburas iti mula na. Sabagay, ibagak nga imbagam nga agburas ta. Iso nga dakmet ditoy. Ay saus, dinakman isagmaksi ka. Malakit din, agsubli akpay ijay sugalan. Tanaabak aminan akwartak. Masapol ang makasubutak. Alan, umay mangantan. Gimatang akon iti litson asidaan ta. Tanah nga bakak ijay sugalan itay. Sige lang, nanang. Mangan kayo latta. Madamdama akto na mangan. Kaputawan ganas ko amangan. Makamuka nga raod. Ibatik latan dito iti sidaam. Naguray ka man. Apayakas lang na ditay ka ita. Adda ka di parikot mau. Adda nagtakaw kadagiti mulak ijay talon, nanang. Ay sus, kunak no di na nadlaw. Sapay agapit ako nito no may alawas. Nagado tinaksay. Uray ko ma, no dagiti talaga amabalinan tinalada. Hanggang saan mait, tabinuras da, uray saan pa'y amabalin. Ay kwa, da ka di atapam, no asino tinagburas ka dagiti mulam. Da kaya ti agatap, nanang. Ikararagak latan, no asino man tinangaramid iti kasjay. Sana bale? Sukatan to ti apo dagiti napukaw ko. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Naimbag abigat mo, Alan. Ada ka din ni Nana Lena? Sikamat gambeth. Naimbagmat nga agsapam. Awan ni nanang. Nasapa manin arimwar. Apay ka di? Anya ti masapul mo kenkwana? Alan. Papaitid ni nanang to'y bayad ti ginatang na abunga ti mais idi kalman. Awan nga min baryana. Iso nga inutang na pailaang. Naglako ni nanang iti bunga ti mais kunam? Katuan. Kunanamat nga inangkat na kano. Kan saan lang abunga ti mais tinlako na. Agduduma anat nateng. Iso nga impagarup ni nanang nubunga ti mulam dagijay. Hangam, saan mo't gayam? O sige saan akong agbayag? Itin mo tulatan day ta ni nanang mo. Sige, Beth. Agyaman ak. Ato'y nanang. Kwarta. Inted ni Nana Berna abayad ka no tinlako yo amais idi kalman. Apay nga inted naken ka. Kunak mo't kenkwana nga inaktulatan singiran ija balayda.
Angam na Alan, saan abo nga dagiti mulam tinla kumikin ni Manong mo idikalmaan, inangkat may, gaputa kayat mitag negosyaw. Awan matibagbagak akas tananang. Ngam amo ti Diyos ti pudno, ket uray saan akong ngagsaludsod. Amoklatan nga aglibak kayo, nanang. Ha? Alan, kablawan ka. Ay, natsamba ang tinangato a presyo dagiti natnatang kan mais amulam. Ay, dakkel mo't itaan tinaglakwam. Wen nga rod, Beth. Mabayada kong dagiti na utang ko. Ken adda pa'y mainayon iti urnong ko. Naragsakak para kan ka, Alan. Angam, apay ngay, akas la naliday ka. Ada ka di parikot? Di nakpakadanagan, Beth. Bandog ko la siguro da ito'y. Agyaman na ka. Gaputa imay nakpinasyar dito'y talon ko. Awan anyaman na, Alan. Agayan ayat ta. Isungar aramidak ti kastoy. Anya ti kumpisar mo, anak. Ala, ibagam laeng. Dumdum nga ka. Kan dumdum nga ti apo. At ang amin basol ko, Father. Jacket da ito'y ariknak. Ngam kas tao. Masakit anak met. Nang runa, kat mismo pa'y akapamilyak tinangaramid kanya kitikas jay. Tinakawan dak ti inak kan tikabsat ko. Isu nga uray jak ko makayat. Nasakit tinakam ko kadakwada, Father. Anya ti kayat mo asawan iti dayta, anak. Tinakawan da ka iti anya. Tinakaw da dagiti bunga ti mulak, Father. Kat nasakit tinakam ko. Gaputa isuda pa'y akapamilyak tinangaramid kanya kitikas jay. Jak pulos ni namnama amaramid da kanyak tikas jay, Father. Amamu kan, anak. Kat ammo ka. Natural lang dayta amarik na ama. Gaputa nasaktan ka. Ti kasayatan nga aramidam. Kasaritam ida. Amum ti rason, no apay an aramid da ti kasjay. Kat no agkid daw da iti pamakawan. Pakawanam kumaida. Gaputa inted ti Diyos ti dawat mo. Kat nakasagana ti Diyos amang ipaaypay kan ka. Kadagiti amin akid dawam. Apagsayaatan ti biyag mo. Agyaman ak, Father. Sige. Tungpalak ti balakad jo. Ay, nasaya at tasimangput kan, Alan anak ko. Adda ni Manong mo, Bernard. Adda na patag nga ibagamikan ka. Kasta nga paiso. Ading ko. Anya ka diti bagayo, nanang. Ay na, mababain kami unay kan ka, anak ko. Amumi anak kadanon kan ka tinaramid me. Ti panang buras may kadagiti mulam. Pakawanan da kami kuma. Basol ko. Siyak tinang sugsug iti kabsat mo amapan agburas kadagiti mulam. Tapno adda ila ako may. Pakawanan na kading ko. Apalan ka ngamin unay. Gaputa oray saan mo akanayon nga asikaswan ti mulam. Nang runa, nukas dya Domingo. Ket nagbubunas dalat ta. Nagadudag iti bunga da. Idinto ta siyak. Danda ni Jack panawan ti talon kong agpaiso. Agam, naimot latamat nga agbunga dagiti mulak. Aklo na ka nagsakit tinakam ko kada kayo. Manong Bernard, nanang. Ngam di kagdanag, napakawan kayon. Ket sapay la kumatag, baliw kayon. Takas iti ko na ni Padre, tinasayat a tao, paraburan ti Diyos, iti ad-ado a bendisyon. Agtalinaed tayo, anasaya at itipada tayo aparswa. Ken pastor ken tayo ti apo iti biag tayo, tapno paraboran na tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan
Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonar Ribotaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagdarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.